א גוטן אוונט ליל שישי, פרשת במדבר. עטס הערטס דא אין די background וואס? די תפילת השל"ה, מען קען עס שוין זאגן היינט, כאטשיג ראש חודש איז זונטאג, קען מען עס שוין יעצט אנהייבן צו זאגן, און איינער וואס איז אינמיטן וועג גייטס אריין אין די link, כ'האב עס recorded נעכטן נאכט ביי דוד באבאד. און אזוי ווי די פרשת המן האט מען געמאכט די עולם זאל קענען מיטזאגן הערליכע תפילה וויאזוי של"ה הקדוש זאגט וויאזוי מען קען זיך אויסבעטן any time especially ערב ראש חודש סיוון ווייל ערב ראש חודש סיוון גייען מיר אריין אין א חודש ווי די אייבערשטער האט אונז געגעבן די תורה און בראשית איז בשביל ישראל שנקרא ראשית בשביל תורה און די אייבערשטער זאגט אונז גייסט האבן קינדערלעך זיי זאלן אויך לערנען די תורה, זאגט מען רבונו של עולם, האסט מיך געגעבן קינדערלעך, געב מיך קינדער זאלן לערנען תורה, מען בעט שוין אויך פאר די שידוכים אויך, אזוי ווי איך זאג אייביג, אז מען זאל מתפלל זיין פאר די שידוך, נאך פון אלס אלס בחור, פון אלס קינד, קען מען אייביג מתפלל זיין פאר די שידוך, נישט סתם אז איך זאל טרעפן א שידוך, נאר מתפלל אויך אז מיין שידוך זאל זיין, מיין מיין כלה זאל זיין געזונט און שטארק, זאל האבן גוטע friends, א גוטע קעמפ, און די און די מיידל זאל מתפלל זיין די בחור זאל נישט האבן קיין פראבלעמען, זאל האבן גוטע חברותות, גוטע ישיבות, נישט דארפן דורך גיין קיין שוועריגקייטן און קיין traumas און קיין אומגעווינטשענע עלעמענטן מיט אלע מיני זאכן, און מען איז מתפלל, וואס געשענט איז אז ווען מען טרעפט זיך ביי די באשאו, שטייט מען נישט plain ביי די טישטעך און מען פרעגט און וויאזוי הייסט איר? און און ווי ארבעט איר? און א האלבע שעה שפעטער געבט מען cake, לחיים, מזל טוב, ווער איז די כלה? בערקאוויטש, ער האט נישט קיין אהנונג וואס די ערשטע נאמען איז אפילו. און און דא אבער רעדט מען פון איינעם וואס דו טרעפסט דיך מיט יענעם און דו גייסט, איך ווייס טאקע נישט, איך קען דיך נישט, איך האב דיך נאך קיינמאל נישט געזען, אבער דו ווייסט ווי לאנג איך דאווען שוין פאר דיר? איך דאווען שוין פאר דיר פון אלס קינדווייז אן. און איך און מען ווערט געוואר אז ס'אמת טאקע אונז קען מען זיך נישט מער ווי א האלבע שעה, אבער אונז דאווען שוין פאר each other פאר יארן לאנג, אלע דיינע גוטע צייטן וואס ביסט דורכגעגאנגען אלס בחור איז וועגן מיינע תפילות, אלע דיינע זיסע צייטן אלס מיידל איז וועגן מיינע תפילות, אונז האבן שוין לאנג א connection, ארבעים יום קודם יצירת הוולד איז שוין געווען אז האט מען שוין אויסגערופן אין הימל בת פלוני לפלוני, און דער בת לפלוני האט געדאווענט פאר דעם פלוני, און דער פלוני האט געדאווענט פארן בת פלוני. so, יעצט אין תפילת השל"ה, יעדער איינער קען connect ן, ווייל דארטן בעט מען אויך פארן שידוך, און מען בעט די שידוך זאל אויך זיין וואויל און פיין, און מען בעט אויך אז די קינדער, די אייניקלעך, מען בעט שוין פאר די future. so יעצט קענסטו אריינגיין מיטזאגן די גאנצע די גאנצע זאך. so לאמיר אריינגיין אין דעם ליל שישי, וויבאלד ס'איז היינט אסאך repeat, ס'טייטש די עיקר איז די number די difference און די נאמען. so גיימער עס איז גיין מער אין די נוסח פון מעביר סדרה זיין און יעצט וועלן מיר טייטשן די ערשטע די ערשטע פסוק און נאכדעם וועלן מיר שוין אלעס גיין אויף א אופן ווי יעדער איינער זאל שוין פארשטיין פון זיך אליינס און מיר ענדיגן די 26 פסוקים. זאגט די הייליגע פסוק פקודיהם למטה יהודה, האט מען פאריגע נעכטן געענדיגט אז וואס? אז יהודה האט מען געציילט און יהודה איז געווען א גרויסע number, אזוי ווי עטס וועט יעצט זען, די גרעסטע number פון א individual שבט איז געווען יהודה, פקודיהם למטה יהודה, די געציילטע פון שבט פון יהודה זענען געווען ארבעה ושבעים אלף ושש מאות, 74,600. לבני יששכר, מען גייט זען דא אפאר נעמען פון ספרים, ווער ס'זעט אמאל א נאמען פון א ספר point it out, מען הייבט אן מיט בני יששכר. די בני יששכר, אדער ס'דא וואס ליינען זיי בני יששכר, ווייל די סי ען איז silent. די בני יששכר, תולדותם למשפחותם לבית אבותם, זייערע קינדער צו זייערע משפחה, צו זייערע פעטערליכע הויז, במספר שמות מיט א צאל פון נעמען בן עשרים שנה ומעלה, פון צוואנציג יאר אלט און העכער, כל יוצאי צבא, יעדער וואס גייט ארויס אין מיליטער. פקודיהם, זייער געציילטע למטה יששכר, צו שבט יששכר זענען געווען, ארבעה וחמישים אלף, פיר און פופציג טויזנט, וארבע מאות, און 400. לבני זבולון, תולדותם למשפחותם לבית אבותם, במספר שמות, מבן עשרים שנה ומעלה, כל יוצאי צבא, זעהן מיר דא אויכעט אז יעדער איינער, אזוי ווי די מפרשים זאגן, יעדער איינער איז געווען שטארק אז מען האט געקענט ארויסגיין אין מיליטער. פקודיהם למטה זבולון, די ציילן פאר די שבט פון זבולון, שבעה וחמישים, איז געווען 57 אלף טויזנט וארבע מאות און 400. לבני יוסף איז געווען צוטיילט אין צוויי. קודם אפרים, זאגן די מפרשים פארוואס זאגט ער דא קודם אפרים כאטשיג מנשה איז געווען עלטער, ווייל שכל את ידיו, יעקב האט זיי געבענטשט קודם, ווייל אפרים איז געווען חשוב, לפני ישמחו אלקים כאפרים וכמנשה. so דא זאגט ער קודם אפרים נאך מנשה, שפעטער אין במדבר און שפעטער אין פרשת, אין וועלכע פרשה ציילט מען נאכאמאל? אין נשא? און שפעטער. העט מען זען פארקערט אז קודם גייט מנשה און אפרים און צו מען דארף מסביר זיין פארוואס. לבני יוסף לבני אפרים תולדותם ומשפחותם לבית אבותם במספר שמות מבן עשרים שנה ומעלה כל יוצאי צבא פקודיהם למטה אפרים ארבעים אלף וחמש מאות 40,500. לבני מנשה תולדותם ומשפחותם לבית אבותם במספר שמות מבן עשרים שנה ומעלה כל יוצאי צבא פקודיהם למטה מנשה 32,200 32,200. לבני בנימין תולדותם ומשפחותם לבית אבותם במספר שמות מבן עשרים שנה ומעלה כל יוצאי צבא פקודיהם למטה בנימין 35,400 35,400. לבני דן תולדותם ומשפחותם לבית אבותם במספר שמות מבן עשרים שנה ומעלה כל יוצאי צבא פקודיהם למטה דן 62,700 62,700. לבני אשר צו די קינדער, די זין פון אשר, תולדותם ומשפחותם לבית אבותם במספר שמות מבן עשרים שנה ומעלה כל יוצאי צבא פקודיהם למטה אשר 41,500 41,500. בני נפתלי תולדותם ומשפחותם לבית אבותם במספר שמות מבן עשרים שנה ומעלה כל יוצאי צבא פקודיהם למטה נפתלי 53,400 53,400. אלה הפקודי, אלה הפקודים אשר פקד משה ואהרן. די זענען די אגעט, מען גייט יעצט מאכן א סיכום, די געציילטע וואס משה געציילט ואהרן און אהרן און נשיאי ישראל און די נשיאים פון די אידן, 12 איש, ס'געווען 12 מענטשן נשיאים, איש אחד איין מענטש צו יעדן שבט, לבית אבותם צו זייער פעטער אבות היו זענען זיי געווען, ויהי און זיי זענען געווען כל פקודי בני ישראל אלע געציילטע פון די אידישע קינדער לבית אבותם צו זייער פעטער אבות, מבן עשרים שנה פון 20 יאר אלט ומעלה און העכער, כל יוצאי צבא בישראל, יעדער וואס גייט ארויס מיט מיליטער ביי אידן, ויהי און ס'איז געווען כל הפקודים, אלע געציילטע צוזאמען 600,000, 600,000, 3,500, 305, 355. והלוויים למטה אבותם לא התפקדו בתוכם, און די לוויים צו די פעטערליכע שבט, איז זענען נישט געציילט געווארן צווישן זיי, צווישן אלע שבטים. זאגט שוין דער רמב"ן, אינטערעסאנטע זאך, פארוואס רעכנט ער אויס דאס? מ'האט דאך שוין אויסגערעכנט יעצט אלע נעמען, פארוואס קומט ער דא מיט דעם total? רעכן עס אליין צוזאם. עפעס זאל ער מיר זאגן מיט דעם. זאגט ער דריי טעמים וואס דא גייט פאר. איין טעם איז, ווייל ער וויל זאגן אז אידן זענען ארויסגעגאנגען, זענען אריינגעגאנגען אין מצרים שבעים נפש, 70 מענטשן. און וואס האט דער אייבערשטער געמאכט א מורא'דיגע זאך, אז ס'איז דא האלט יעצט ביי 603,550, צו ווייזן ווי דער אייבערשטער פרה וישב צו. דער צווייטער טעם איז, אז צו ווייזן אז די אידן גייען יעצט אריינגיין אייננעמען ארץ כנען, מיר דארפן דורכגיין זיבן אמות, עמממ, עממ, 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 אויך עממ אין אראמיש, גייט מען יעצט מוזן האבן military חברה. האט דער גאט ווייזן כל יוצאי צבא בישראל איז דא זעקס, דאס אלעס פון בן עשרים ומעלה, איז דא 603,550. נאך א פשט איז, אזוי ווי מ'האט אלע געציילט, אזוי ווי מ'האט געלערנט אין זוהר הקדוש, אז ווען מ'ציילט זאל נישט זיין קיין עין הרע, דארף מען בענטשן. so האבן זיי געהאט דא אויך א זאך, האט מען געוואלט ווייזן אז יעדער איינער האט זיך געהאט זייער רבי, זייער נשיא, ווען מ'איז געגאנגען פאר א ברכה, און מ'איז געקומען נאכן ציילן, האט מען באקומען א ברכה פון זייער רבין. האט מען אויסגערעכנט דא די נעמען, צו זאגן אז זיי זענען אלע געווארן געבענטשט מיט זייער צדיק. האט דער כתב סופר געזאגט אז די אלע דריי פשטים וואס דער רמב"ן זאגט איז מרומז אין די פסוקים אליינס דא. די לעצטע פסוק שטייט ויהי כל הפקודים 600,035 וחמישים, וויל מען זאגן אז ס'איז געווען 603,000, ווען מ'איז ארויסגעגאנגען בשבעים נפש און קוק ווי גרויס די number איז. און די פסוק פאר דעם שטייט ויהי כל פקודי בני ישראל לבית אבותם עשרים ומעלה כל יוצאי צבא בישראל, דארט איז מרומז דעם reason פארוואס אז צו ווייזן אז די אידן זענען שטארק געווען military strength. אין די ערשטע פסוק שטייט דארט אלה הפקודים אשר פקד משה ואהרן און נשיאי ישראל, אז יעדער איינער האט געקענט גיין צו זייער רבין און באקומען א ברכה. זאגט דער פסוק ווייטער, אינטערעסאנטע זאך אז די משה רבינו האט נישט געציילט די לוויים, ווייל ער האט נישט באקומען די, ס'איז געווען ברוח קודש צו וואס, ער האט נישט געציילט, אבער נאכדעם האט ער באקומען די ציווי, די אייבערשטער האט אים געזאגט, don't count me in, איך מיין don't count them in. לוי איז געווען גערעכט, יא. דבר השם אל משה לאמר, די אייבערשטער האט גערעדט צו משה לאמר אזוי צו זאגן, אך, את מטה לוי, נו, אה, נאך א ספר. בני יששכר, מטה לוי, און דגל מחנה, מ'האט נאכנישט געהאלטן ביי דגל, מ'וועט שוין זען באלד. לא תפקוד, זאלסטו נישט זיי ציילן, ואת ראשם לא תשא, און זייער קאפ צאל, דאס הייסט, זאלסטו נישט. זאלסטו נישט ציילן, זאלסטו נישט אויפנעמען בתוך בני ישראל צווישן אידישע קינדער. ואתה הפקד את הלוויים, דו זאלסט, דא טייטשט מען נישט הפקד ציילן, דא טייטשט מען הפקד שטעל, אזוי ווי רשי זאגט, אזוי ווי ס'שטייט ויפקד המלך פקידים, מען זאל שטעלן, ס'איז ואתה הפקד את הלוויים, זאלסט שטעלן די לוויים, אויף וואס? זיי האבן א דזשאב, וואס איז זייער דזשאב? על משכן העדות, אויף די משכן וואס איז אן עדות אז דער אייבערשטער האט מוחל געווען די זינד פונעם עגל, ועל כל כליו און אלע זיינע כלים פונעם משכן, ועל כל אשר לו אלע זאכן וואס געהערן צום משכן, המה, זיי, ווער זיי? די לוויים, ישאו את המשכן ואת כל כליו, זאלן טראגן דעם משכן און אלע זיינע כלים, והם ישרתו און זיי זאלן באדינען, וסביב למשכן און ארום דעם משכן יחנו זאלן זיי רוען. ס'טייטש זיי, זיי האבן געדארפט זיין די closest צו די משכן, אזוי זענען זיי געווען דארטן anything וואס מ'האט געדארפט האבן, וואס מ'האט געדארפט באדינען דארטן זענען זיי געווען גרייט anytime. זאגט דער פסוק ווייטער ובנסוע המשכן, ווען די משכן האט געדארפט ציען, האט מען געדארפט עס צוזאמנעמען, ווער האט עס צוזאמגענומען? יורידו אותו, זיי האבן עס צוזאמגענומען, זיי האבן עס צונעמען, הלוויים, ובחנות המשכן, און ווען די משכן האט געדארפט וועט רוען, האבן זיי געדארפט צוריק אויפ set ן, יקימו אותו הלוויים, האבן די לוויים עס געדארפט אויפשטעלן, און זיי האבן געהאט די דזשאב, עס איז געווען הייליג קודש קדשים, והזר הקרב יומת, איינער וואס האט זיך דערנענטערט דארטן צו די עבודה פון די לוויים, וועט שטארבן מידי שמים. וחנו בני ישראל, און די אידישע קינדער זאלן רוען, זיי זאלן רוען, די אידישע קינדער, איש על מחנהו, יעדער מענטש ביי זיין קעמפ, אין זיין מחנה, ואיש על דגלו, יעדער מענטש ביי זיין פאן, אזוי ווי ס'גייט שטיין ווייטער, אז יעדע דריי שבטים האבן געהאט איין פאן אונטער וועם זיי זענען געגאנגען, לצבאותם לויט זייער מיליטער. ברוך השם לעולם מן העולם, אמן ואמן.